Jawab tu sa kadam-daman nama kajina na sulibat. Saka tu tsua kadam-daman norja supina kainwa cemas. Imazai tua pina sa seba livaritan a tevril. Imazai tua tapurua kayan imazai tua ita karan patu tapuru katu shiva karan. 历代志下10章1节到19节。北部支族的反叛。罗波安到事件去，以色列人都聚集在那里，拥立他做王。尼巴的儿子耶罗波安因逃避所罗门王到埃及去，他一听到罗波安做王的消息，就从埃及赶回来。于是北部支族的人民派人去请他来，然后跟他一起去见罗波安，对他说：你父亲所罗门使我们背负重担，如果你减轻我们的担子，使我们的生活过得去，我们就归顺你。罗波安说：你们3天后再来。于是他们走了。罗波安王维询几个元老的意见，他们曾经做过他父亲所罗门王的顾问。他问他们：你们认为我该怎样回答这些人？他们说：你要善待这些人，使他们高兴，答复他们时说些好话，他们就会永远服侍你。可是罗波安不理会这些元老的话，却去找一些年轻人，他们是跟他一起长大的，现在做他的顾问。罗波安问他们：你们有什么建议？那些人要求我减轻他们的担子，我该怎样回答他们？他们说：你可以这样告诉他们，我的小指头比我父亲的腰还粗呢。我父亲给你们重担，我要给你们更重的担。他用鞭子打你们，我要用翅膀击打你们。3天以后，耶罗波安和所有人民照罗波安王的指示，再到他面前。王不听元老的建议，却照着年轻人的建议对人民说凶狠的话。他说：我父亲给你们重担，我要给你们更重的担。他用鞭子打你们，我要用翅膀击打你们。王不理会人民的要求，他不知道这是主上帝的旨意，为要实现他借着示罗人亚西亚先知对尼巴的儿子耶罗波安所说的话。以色列人民见王不接纳他们的要求，就喊着说：大卫跟我们有什么关系？耶西的儿子对我们毫无益处。以色列人啊，我们回老家吧，让大卫家看顾自己吧。于是以色列人民反叛回家去了。罗波安只做住在犹大地区的人民的王。罗波安王派劳工总管亚多兰到以色列人那里去，以色列人用石头把他打死。这时罗波安慌忙坐上马车，逃回耶路撒冷。从此以色列北国的人民一直反叛大卫王朝，哀出开诺之马。Satu su asin na apuro kai imazai tua lima tapuru katu lima karan。王不理会人民的要求，他不知道这是上帝的旨意，为要实现上主借示罗人亚西亚先知对尼巴的儿子耶罗波安所说的话。历代志下10章15节。读出阿卡德们们阿西尼布巴达湾，请听人民的声音。Kilarai Armanda Tualingao Noa Ta'alalan。以色列联合王国分裂了。噪音与罗波安不理会元老的建议，善待人民，而是选择听信年轻人的建议，威吓前来求见的人民代表。我的小指头比我父亲的腰还粗呢。历代志下10章10节。面对国家严肃的问题，罗波安选择听从年轻人的建议，以轻蔑态度回应耶罗波安和北部支族的人。
于是以色列北部十支族的人民决定离弃大卫好不容易建立的联合王国，在北方建立自己的王国。罗波安登基作王，在处理与北部支族的矛盾时，并没有倾听父亲所罗门王的顾问大臣之谏言。事实上，这也是所罗门离弃上帝、拜别的神明所留下的后果。创业列王记上11章1节到13节。幸好罗波安接下来用心修筑堡垒，更固犹大和便雅悯的诚意，并接纳利未人和所有诚心想寻求上主的以色列各支族的人，使人民像拥护所罗门一样拥护罗波安的统治。创业历代之下11章5到17节。相对的，以色列北部十支族则拥立耶罗波安作王。耶罗波安原是所罗门手下能干的臣子，所罗门见他工作认真，便派他监督玛拿西和以法莲支族地区的劳工。后来所罗门离弃上帝，先知亚西亚预言耶罗波安将成为北方支族的王，他就被所罗门追杀而逃到埃及，直到罗波安作王，耶罗波安才回国。没想到在耶罗波安手上所建立的北国以色列，也步入所罗门的后尘，因铸造偶像惹上帝发怒，加速了北国以色列灭亡的命运。罗波安上任就想展现个人权力意志，以威吓的方式和北方支族对谈，造成人民反叛，导致国家分裂。正如台语俗谚所说，吃紧弄破碗。以色列王国的分裂也提醒当权者倾听人民声音的重要。这句话说，小心驶得万年船。年初台湾大选之后，民进党虽赢得执政权，国会却形成3党未过半，朝小野大态势。这提醒执政者，人民期待的是一个合作沟通的政府。在台湾面对境外势力威胁之际，团结人民的意志，消弭彼此的对立，更显得重要。罗伯安的选择成了台湾人民的前车之鉴。当初他若选择智慧长者的谏言，愿意倾听人民的心声，相信国家的未来会有不同的发展。这提醒为政者，国家政策的推动必须敏锐地意识到人民的期待，有智慧地制定策略，并在稳健中缓步向前。愿台湾政府高层能听见人民的声音，有智慧地走在和上帝心意的道路上。爱出马那西尼，pada jekan tu chua ka jaman-jaman kilaroy ermanda tua dingau noa ta'alalan. Satu chu asini papupi sore januden, mavan na puvarungan, mavan na namitetukuan ni tiao tua sama tiao. Sa tijen ay cuaca si Ewan tiao. No ini kana malungwa, no ini kana makaparain tua barung noa sama sa cuaca si Ewan tiao. Tara izua kodara ta sarapai. Saka tijen pai tunu ay cua timadu ini ka remanda tua kai noa marka abavuru-vurungan ati ropoan. Pai vai kinanga timadu noa ta'alalan. Saka ini karamanda, saka ini kana mitetukuan timaju sa ivu tua ini ka sisilungaan tua baru noa ta'alalan tayaw. Saka nama tuconga ay chua koka niya maju. Saka cincin lacinana puringalingaw tu chua ka jaman-jaman. Tua mana sini pandaje kata noa ta cemas. Lacinana kilaruaya ramanda tua lingaw noa marka ta ta'alalan tayaw. Nakuya ivu penakterengan. Nakuya ivu masper tayaw. Anan man mga no kumudatin
kipaparang ti tua ta cemas, inulitin tua ta cemas, manaru izuaru si papupisul, si papucawan nua cematan utin. Sakala tinana kamelang mapulat. Tua sini paporingo tanutin, tua mana sini papupisul tanutin tu cua kajama-jaman. Satu su sini pakinam-nam tanutin, 一句话能凝聚人心，也可能造成彼此分裂。因此，每句话在说出口前都要再三思考：我愿意倾听智慧人的提醒吗？Sinaya tu cua kajama-jaman, latina nagamalu akinam ayakana pasamarau kainuli。亲爱的上主，感谢你带领台湾的领导者能倾听民意，凝聚国人团结向前，让世界各国能看见和平繁荣的台湾可对世界带来的贡献。奉主的名祷告，阿门。Mali-mali tu cua kajam-jaman na makaitina misla-selang sumupu kilaroy tamana si padadeka tenuata cemas lata kipaporingaw latina na mitetekuan iti otoh ta cemas no ki awangutin tuarui papuwarungtin papusawantin latina na kilaroy na naramanda tuamana lingaw no markata taalaan tayaw sata ramanda tuamana sini paporingaw no markata vavurungan markata papusupisul pusasarad ta nutin imazay tu ta kinakamudan na ta kamudanga sensengan ayakana pasamaraw saka mali-mali saka no izahin kana malungwa ako sinupuan lamun na pazakatanga ayakana pasamaraw saka mali-mali latina na sudiva tu cuaca ini adavan taja pingan